Yes guys, nakalagpas na dyan sa immigration. Nakapasar namin sa board exam. Nara akong mga madi. The face of success. Pero nangurog pa mong tuhod. Shy. Ito na talaga to. Welcome to Hong Kong. How was your sleep? No, not so good. Welcome to Hong Kong. Kabong ka. Thailand man di ay. So, nangita mi sa mong baggage asa nakabutang. Dito naman mag-collect unta sa kuan. Baggage claim from Sapporo, Japan. Japan talan. Asa naman taani? Masig mo na to dito kay mura man to ang nag-baggage claim. Isura aning mga karon pa nakalugsong gikan sa bukid uy. Bagaan ka madi. Salty. Thank you. Wow. Wow, gana kwarta o ha. Dami nyo namang pera. Let's go. Oh. Mag-check-in sa atan yung mga on mo. Siguto na si Topi. Ponchon. Unsaon ka na mo pag-survive ang 5 ka adlaw? 500 HK dirang among karta. Ginoo ko. So our struggle is to find a bus. So we will be going on so mag 821 mina bus pangadto sa SMC side. Kuya Juan. Pangadto sa among hotel. Nice kayo lang airport there guys. Very big. 821 there. Diri 821 dito. Kolon. SMC side, IT Park. Waman diri ka ng 14D. Naro man day kolon dali sa Hong Kong. Mama sa mo ma'am, diri IT Park. IT Park kolon. Dali na kami, larga na. Thank you. Wala may pasabi si Kuya. Ay, diri na lang ko. Wala may pasabi si Kuya na go. Mukha mo yung like na. Palihog. Yara na iskaryo. Pagkita mo masisisipin kanina. No? Nagtanong ko yun. Aywa, uy, baktas tani. Mga bukid ni guys.
Nasa Agnata. Asan na ta? Straight na lang. Di na ta matubo. Lugar-lugar naman sa diri. Kailangan din siya awa. Saman. Saman. Naat. Tuloy nata dire. Tapos. Asa man eh? Ano? Ay mo na lang piste. Ginoo ko. Ngayon sa good. Mo siguro nasasag na life piece mo na eh. Wait lang ako. Tawag gutom na mga dapat. Yan na. Yan na. Excited sa kayo ni ay. Wala ko gadag. Ngaon di ay ingon laag raw ay lawat ka. Noodles lang. Di na makabot ang 500 each kini. Kapag ng 500 for 1 week. Kaatay. Kita na jud ni sa amo ang koan. Accommodation. Yay! Ang dawi na mga sa 26th floor. Nasaag. But the question is, maka-check-in pa ba ta? Okay. Flat 32. Ayo. Nila, ayo. Mga yubi. Nak nila ha? Hello, please call. Oh. If you check in after 11 p.m., please call. Tawag daw. Siguro. Tawagi sa Abi. Nani ako cellphone. Hello, maldita si auntie. Katong ni Rona. La, sorry na siya. Sa suning sorry. Guys, malita si Auntie. Maldita si auntie. Nagkanta-kanta pa siya. Ay, dali. Hello, Ako, ano naman ta? Is this the open? Wait. Wait, okay. Thank you. Sa tong thank you sa kwan? Tonchi. Ako sa to, Tonchi. Mag-need man mo si Chua dire. Chua. Mapa, pasabak jud mi ani sa among kanang mga ang pagka-bilingual. Gawas na rin yung talent. Diba? Ana siya, dili na daw mo pwede mo kuan kay man na di lagi kuno kay Guys, naglibog di if nag-away sila or nag-strike. Anay, normal lang siya. Normal. Si Princess na o si Sheila. Oh. 想你们这用力上，Nawa si Auntie. Si Auntie kasi i-push na kanang napa siya yung mga customer na rin. Pero si Kuya at Chika. Si Ate. Kita na. Yan yung ano. 不是不是，这个做生意他值这个钱，我给人家的话超过这个钱。 Of course man si Uncle. Ah, okay. Shaira, go Shaira Len. Di, laylay Cool. Ini ba daghang yo call? Aga, nag-scam man tani ini nga chares. Oo. No ko in Filipino. Always delay. Filipino time. Yeah. Like 200 na data siya. Ikaw, Shaira. You give me your Philippine telephone number. Sign your name here. Oh, You customers. also want to extend what day? Extend. No, we're not extending. Just For just the 4 nights. third. September 3. Yeah. We can extend if my friend can find a Hong Kong guy here. This is your
You take a picture. Picture. This is your room Wi-Fi. Okay. So now I 10th floor. You take a picture. This information. Okay. This is the shower flash. 10th floor. For toilets. Yeah. Plant 4. You shower in. Uncle, thank you so much, Uncle. Okay. We're so lucky that we found you. Okay. Thank you so much. So now I tell you how to find your room. Okay. Now you use this lift going ground floor. Change elevator go to 10th floor. You hold. Yeah, got it. Si auntie na, auntie. Then you from the 10th floor. Yes. 他给我收下。 Uy, dalian ninyo daw kay nagdali si Kuan. Yes, dapat. Asa kita? Sa 10? 10th floor. Near the window, they have electricity holder. Open AC. Near the window. Okay. Thank you. Go down, change other lift. Yes, then. Go 10th floor. 10th floor. Yeah, 10th floor. Last one. Last Nah, one. The key, you take a two. Ito na lang dalig ko. Nanong nakagalig to? Open. Oh, see, green Kaman color. tayo. Sa pingkas mo. Understand? Yes. Okay. Okay. Naan yung key? The key puts you there. The up. The So, key. we tap Yeah, it the and key the like other this. door. See green color, you open. That way. After electricity, keep it Focus inside. mas Open the anti, AC. oy. When you go, the must take the car. Correct. The unit here and open it. Close. Correct. Understand? Yes. Must be careful. 10. Yeah. Yes. How do you say thank you in Hong Kong? Hong Kong, Mumbai. Mumbai? Toche. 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 Okay, Toche. Toche. Okay, I go ah. Bye, auntie. I go down change. See you later. Baka namin yung babi. Auntie, uy, pahan yung auntie, no? Uy, no? Hala, guys. Mauna na siya. Uy, naon sa matag guys. Mura matagdakwa na ni. Uy, nabudol. Gani. So, tagpila na. Pila ang kuhan? 120 sa ano? Nag-full payment na ta. Oo. Shush. Tinoon, very ano sad ko nga barato kaayo eh. Iyang i-update ang iyang amenity dito. Kasi wala ba doon gibasa? Gina pa siya ni Uncle na ang mga Pilipino daw kay delay daw permi mo. Naugamit tayo mamuha. Hoy, atong 500 wa na. Usawa na lang ito pag ulian sa Pilipinas. So, 16,000 gihapon. 4,000 ang giad. Ang yapong lah. 10,000 gihapon. 16 there. Paspas ba kayo sila mastorya ay dili jud ta makaapas ug magreklamo ta. Ginoo ko. Ano yung kaginawa eh? Ay. May gitagaan mi ni Uncle ug kanang koan. Tagaan mi niya. Towel ka wa ba? Paspasan kay si Uncle mo kan inhawas na siya kagadali. Ito lang pindi. Sus, nakanta diba dito? Ginoo ko.